5, 4, 3, 2, 1, close the door. Dede Sunandar, Dustin Tirta. Masker dulu kali ya. Loh, emang kenapa? Ya nggak apa-apa sih, ini udah ngobrol kayak gini. Enggak, tadi aku yang pas Masker. Enggak, sebelum apa-apa kan kita harus masker, tapi kalau udah ngobrol ya udah lepas nggak apa-apa. Karena ada kepentingan untuk ngomong. Enggak, tadi bukan itu. Tadi nggak gitu. Iya, lu beda. Beda Master ya. Iya, Tadi beda Masker, banget. ngomongin Enggak. ngomongin Tirta masker Masa dulu. masker dulu. Masker dulu tadi. Emang harus Udah. masker ya? Iya harus protokol kan. Di mana sih? Ya benar protokol kan Dek. Oh iya, Dede sebelumnya kan sempat kena ya Dek positif. Iya, kena. Positif apa? Positif apaan? Covid. Covid. Ya, terus apa masalahnya? Masalahnya. Pelan-pelan ngomongnya. Terus kenapa nih kena? Terus si Dede kayaknya pengen ada curhat ke Om Didi, gimana solusinya supaya kalau abis Covid itu boleh keluar rumah atau enggak dia harus ada sejenak di rumah sebentar gitu. Enggak, maksudnya habisin Gimana? Jadi saya kena Covid. Iya. Sejenak dulu ke rumah maksudnya Gimana gimana? sejenak dulu? Wah, kan batuk nih. Enggak semua orang batuk tuh harus Nggak kena semua orang batuk Covid dong. Jadi itu benar ada juga. iniannya Iya. juga. Nggak semua Covid batuk juga loh. Iya. Iya emang, Iya. tapi orang kenapa berprasangka ya kalau batuk itu wah itu nih. Ya lu. Dia mah Ini enggak. enggak. Hampir-hampir si Dede mau. Enggak hampir-hampir. Hampir-hampir kan, Dek? Enggak, gua enggak hampir. Tapi lu nahan ngerem tadi. Ngerem gimana? Itu enggak ada pedalnya di sini loh. Parah Dia Dede. kena Covid. Iya. Terus diapain? Selama 21 hari dia diisolasi. Nah, Tadi diisolasi. di depan nggak bilang Nggak diisolasi. isolasi lo, Tadi lu nggak bilang diisolasi. Tahu lu. Lu bohong lu. Bener. Enggak. Tadi Di Tadi udah nggak. beda. Enggak. Tadi enggak lu. Sebelumnya apa? Di depan lu bilang, "Dek, lu waktu pas di rumah lu diinin enggak?" Di rehab. Direhab enggak? Direhab. Kan gua enggak narkoba, gua Covid. Gua kalau direhab di Cibubur. Sorry, Dek. Misalnya enggak pengertian gua rehab itu kalau dalam bahasa Yunani itu isolasi. Enggak, Yunani rehab isolasi dari mana sih, Master? Lu enggak searching ini dah. Google language. Google Language. Searching ya. Coba, Master. Enggak, udah beda kayaknya. Udah beda kayaknya, Mas. Udah beda. Udah. Udah beda. Gua baru mau searching udah beda ya. Enggak, udah di-upgrade soalnya. Yang 2020 kayak gitu. Rehab bahasa ke Yunani. Lah, Tadi lu- isolasi. Tapi pas udah 2021 udah beda. Enggak, tar dulu, lu bibir lu gemeteran gitu. Tremor. Pakai stick analog, makanya getar kan. Gue tuh kesini tuh mau menginspirasi orang. Iya, lu malah aneh-aneh Iya. lu. Penonton kita kan butuh inspirasi. Butuh inspirasi, ya. Master. Nah, Pas kan- datang lu bukan inspirasi, Iya, jatuhnya nih. heran. Gue tuh mau menceritakan tentang lu kan dulu susah katanya. Parah. Nah, Palung sih. Sampai Palung apa tuh? terdalam banget gitu. terdalam banget. Itu palung terdalam. Palung, oh iya bener palung, ya selalu deh. Susahnya lu ngapain? Susahnya dulu ya kita emang saya ya. Iya. Saya benar-benar istilahnya menjadi pendaki sosial dulu. Apa sih? Pendaki sosial Pendaki maksudnya apa? maksudnya itu benar-benar ada perjuangan untuk sampai menuju yang emang pengen diinginkan. Ya gue juga gitu. Sama kita ya, Master. Yeay, Dede Ya, juga gitu. Ya, lebih kok parah. Ini lebih parah saya, Master. Tuh. Gua lah. Enggak, gua Tin. Enggak, Gua tapi gue sebelum lu kan gue emang dipercetakan, sebelum percetakan gue ada yang namanya kelas yang Lu dipercetakan. percetakan gua nyapu, Bro. Gua nyapu, bro. gue full steam 2 minggu pernah. Apa? Full steam. Full steam Apa full apaan? steam? Maksudnya Itu yang- nyetir motor, full Iya. steam apa? Full steam. orang full steam. Kirain full steam main bola ya, Master. Full steam apaan? Kita cari. Full steam bener yang buat nyuci motor yang pakai steam salju sih. Itu bukan full steam. Iya. Iya. Nah, Lu batuk lu tahan. Lu batuk Lu, lu lu tahan. nahan batuk lu. radang kering, radang kering. Radang kering. Non reaktif. Lu tau dari mana reaktif? Ya kan udah disodok waktu itu. Waktu itu. Waktu itu kapan? Senin. Senin. Udah habis kemis. Habis. Lu deh udah. Gua mah ini Tiap PCR, hari. gua PCR tiap hari. PCR tiap hari mau bisa. Iya. Bisa. Bisa aja loh. Kalau punya duit Kalau mah. punya duit. Oh Bisa. iya, benar. Cuma harus ada yang bukti autentik yang kuat sih ya. Wah ini bener udah PCR belum? Apaan? Tadi kata PCR. Enggak Master, kan lagi ngomongin full steam lu. Iya. Tiba-tiba lu ke PCR setiap hari ngapain? Oh, lah ngapain juga?
Ah, lu mah kacau. Nih, Lu susahnya apa? waktu itu posting bener-bener yang namanya baru kelar pendidikan, ya udah dah daripada Enggak, lu kelar pendidikan, lu sekolah apaan nih? Kelar pendidikan kan ada Oke. pendidikan Ah. militer ya, Master ya. Oh, iya. Kelar sekolah pendidikan kan jelas. Iya. Lu Tuh. Dustin waktu susah. Untungnya ada yang nyelip satu tuh. Kenapa Yang tinggal Dustin waktu susah? Dustin waktu susah gambarnya lagi digebuk sama Khabib, lagi pakai Habib. lagi di Bali Cagi Pak kayaknya. Bahkan Dustin aja tidak ada. Enggak ada, Tin. Nggak ada ya. Cuma ada nih yang bisa nolong satu tuh nyelip. Punya Cing Abdel. Iya, yang Berarti penting Dustin lu gak pernah susah. Nggak pernah susah. ada itu Nih, Pak nyelip. Nih, coba Ah. kalau Dede, Ah. Dede Sunandar Ada waktu nih. susah. Jangan lengkap. Coba Dede waktu susah. Dede tulisannya ntar banyak yang Dede banyak. Tadi saya juga banyak. Itunya parah udah. Cerai. Dede Sunandar waktu susah. Banyak. Banyak. Tak, ini lengkap. Apa Tadi tuh? saya cuma Dustin waktu susah. Dustin kan banyak marganya. Tadi bisa Poiler, bisa Tiffany. Spoiler, Dustin Spoiler apa? Poiler yang tadi yang lawannya si siapa deh waktu temennya Khabib. Temennya Khabib Lawannya siapa yang waktu itu? McGregor. Oh ya, lawannya McGregor. Bisa jadi ke dia. Tergantung belakangnya itu siapa. Tadi yang Dustin itu kan lebih ke orang notice yang si luar tadi tuh. Lu ngapain gini-gini lu jadi wayang? Lu gak ada yang gerakin gini-gini lu jadi wayang. Gue cuma tanya gini, Dek, lu sekolah nggak, Dek? Aku sekolah. Tamat apa? Terakhir paket C. Paket C. Paket C. Paket C Sama berarti kayak studio depan ya. Itu studio C. Master. Studio sini sehat mulu. Emang kenapa itu studio C ya gitu? Enggak pernah sariawan yang masuk. Iya, bener, serius. oh, vitamin C ya. Iya, Oke. enak makanya. Tapi lu sekolah kan? Sekolah Paket C. Paket C. C itu setara dengan SMA atau SMA. SMK. Oke, lu sekolah SMA. kok nggak ada gunanya? Lah berguna banget sekarang karena masuknya jurusan IPS. IPS. Apaan? Ilmu pengetahuan yang dulunya sosial sekarang beralihnya ke sosmed. Ilmu pengetahuan sosmed, makanya sosmed saya emang digunain bener-bener yang bisa menghasilkan sesuatu. Maksudnya sosmed lu yang bisa menghasilkan sesuatu apaan? Ya kayak Instagram, kayak misalnya bukan pentagram, Dek. Tuh kan, Kan? pentagram kemana tuh Master? Ngomongnya konspirasi. Itu udah, aduh, lu jangan yang kesono-sono lah. Iya. Nggak, Instagram kayak gitu kan bisa menghasilkan, Dek. Kalau misalnya lo bener-bener berjibaku sama yang namanya Gue kehidupan. bingung deh. Di waktu Dede podcast sama Sule ceritain tentang Dede susah, Susah. gue Ya. nontonnya aja terharu gitu loh. Iya. Ini kok gue pengen ngatain gitu loh susah tuh. Master pengen ngatain, saya pengen nyaci maki Master. Kayaknya nggak susah lu tuh. Susah itu, Pak. Apanya susah? Waktu Lu kerja di percetakan. Cetakan. Iya. Dia dulu kerjanya Cleaning apa? service. Cleaning Ya. service, dihina orang, Ojek katanya, payung. Ojek payung. Tapi ujung-ujungnya UMR kan? UMR mah enggak, cleaning service nggak nyampe UMR. UMR kali. Enggak, UMP gua mah. Kalau misalnya digabungin pas lagi dapet THR, UMR gajinya. THR mah bisa setahun sekali, itu pun jarang. UMR gak? Enggak, Dalam enggak setahun. UMR, enggak UMR gue setahun. Nggak mau ngaku, parah. Gua kan gue yang gajian. Masa gue harus ngakuin? Lu MR nggak? Nggak sampai. Nggak Ah, sampai. Cuman pas lagi itu kan emang posisinya lagi Nggak gini aja. Ah, Lu waktu di percetakan gaji Ya. lu berapa? Ya. nggak sampai UMR. Ya berapa? berapa? Oh, Oh, 2000 ada. 2000 enggak nih ngomongnya jangan kayak anak muda lah. Ini kan lagi orang jadi tahu. Season master. Season master. 2000 Lu K. kayak ini ya kayak anak-anak zaman Kayak anak zaman beginian. ini, men. Ya, 2000. 1000 lah gitu. Iya. Maaf 2000 lu tuh berapa? 2000 ada yang 2 juta, Iya, ada yang 2 ada miliar, Ada yang dua Ah, perak iya. juga. ada yang 2 perak. 2000 K. Tuh, malah 200 ngapain? 200 ribu. 200 K. Tuh kan, malah jualan hand ini yang pulsa 200 Kak. Kayak jual makanan lo Enggak, bener. deh, lu kalau 200 kan tuh berapa? 200 ribu. K itu kalau diangkain itu nolnya 3. Kak, 03. Kan kilometer. Iya 200 ribu dong. 1000. Bentar. Lah, Iya 200 ribu dong. 2000 K. Lu tadi Lu ngomong 200 Kak tadi ngomongnya. 2000 tanya dah kamera. ngapain aja kamera dia nggak bisa ngomong. 2000 K. 2 juta. Iya.
Nah, bilangnya 2 juta master gitu. Ribet banget Kan sih. enak 2.000. gitu. 2.000. Orang banyak pikiran 2.000 apa nih 2.000 perak. Tapi yang nonton master pasti pada ngerti, oh segitu. Sebenarnya gitu langsung ya tadi. nggak semuanya semuanya dong. ngerti. Lu jangan ngejas langsung semua ngerti omongan kita. Siapa tahu bingung mereka di Nggak. rumah. Cuman online shop pada naruh setiap harga pasti gitu, maunya singkat, nggak mau yang panjang kayak yang saya bilang tadi, yang Dedek bilang tadi. Yaudah kalau 2 juta berapa? 2.000. 2.000, Kalau 20 juta? 20.000. 20.000. 2 miliar? Tuh kan? 5, 4, 3, 2, 1, close the door.